dè cho cumhachdach 's a tha na bramannan aig Bramaline, mar tha sinn a' dol a dh'fhaighinn a-mach, tha esan a' dol a dhèanamh bram agus tomhaisidh mise cho fada 's a shiùbhlas e. Ceart ma-thà. Dèan sin a' chùis. Ok. Fhathast ann. Fhathast làidir. Ò. Tha mi fhathast ann. Ò, tha fhathast ann. Ò. Tha cumhachd ann am braman. Uill, Bramaline, tha sinn air beagan eòlais a chur ort ach tha an t-àm ann faighinn a-mach dè dìreach cho gaisgeil 's a tha thu. Chì sinn cia mheud uair a gheibh thu timcheall air a' chùrsa a tha seo. Trì, a dhà, a h-aon, tòisich! Glè mhath ma-thà, tha an sròin seo math airson bramannan fhaireachdainn. Ò! Ò! Cumaidh mi orm. Ach chan eil e cho math airson limbo a dhèanamh. Ok, so aig a-nis, leis a' bhall a chur eadar na cònaichean. Leis an sròin aige, 's math a rinn thu. Leum, leum. Seo sinn. Dad nach dèan Bramaline. Agus mar seo. Ok. Ò, aon turas, air ais gun an toiseach. Ok. A bheil e a' dol sìos? Tha rudan rud beag nas ìsle a-nis, eh? Bramaline. An tèid an sròin chun a' bhiorain? Ò, ò, ok. Seo sinn. Bramaline, mar seo. Sin thu, cùm ort. Cùm ort. Cùm ort. Bramaline. Chan eil ach 10 diogan agad ri fhàgail. Agus stop! Mo shròn!